May isa man na nagasad agundaway kada kayo amin ayaten na kakabsat. Daytoy nga panagadal tayo iti eskwela sa batina, ket mangted kada tayo iti nalawlawa apan ang kita nuanya iti maramid kada tayo. Iti nasantuan na kasuratan ken nuanya iti nalawlawag apan nakaawat tayo iti padto. Tadaytoy nga panagadal tayo iti nasantuan na kasuratan. Bigbigan tayo ay ito nakabsat iti panangidalan iti Espiritu Santo. Kada iti panangidalan iti Espiritu Santo, mangted kada tayo iti nananay apan nakaawat, pan nakailawlawag, daytoy nga panagadal. Maminsan manen, iabrasa mi kada kayo iti nainggasatan, aparabor iti Diyos, tapno iti kasta, babaen iti panaggadal tayo dagiti sasaw ni Apo Diyos. Sumangot tayo iti masangwanan nga daan iti nananay anam nama. Pastor, naimbagngal da mo. Kastamot, Pastor, kaya't kumit nga idanon iti kablaaw, kadagiti amin nga pangsubsubaybay, daytoy panagadal ti eskwela sa batina, paminsan manen kakabsat, sumurek tayo, iti panangripaso iti leksyon, kaya't dandani tayo naglipas iti daytoy nga quarter, kaya't namnamaag kakabsat, kani karkararag tayo, nga iti panagadadal tayo, ket may sagana dagiti panagbiag tayo, ti asidegan na panagparang ni Apo tayo nga Jesus. Iti Paulo na ti adalin tayo ay na nakabsat ket panangukom iti Babylonia. Dito tayo nga makita ay na nakabsat no niya iti mapasamak akamodyanan apakaistoryan iti Babylonia. Kasagbay tayo ngagtuloy nga gadal awisen kayo iti maysa panagkararag. Naindaklan nga Dios sa mami anay langitan. Iti daytoy agundaway kiddawon mi man iti nadyusan apan nakaawat. Nang nangrona iti panagadal mi iti daytoy aleksyon. Ta kayat mo nga ipakita kada kami no kasatno katarnaw ken kalawag kadagiti sasaom nga nailanad iti padto iti apokalipsis. Agyaman kami iti panangdengeg mo dagiti kararag mi iti nagan na po may Jesus. Amen. Pastor, anya iti pakaipunganan iti adal tayo iti daytoy nga lawas. Iti pakaibugasan iti adal tayo iti daytoy nga lawas kakabsat ket masarakan iti libro ti Apokalipsis kapitulo 18 iti bersikulo 4 ken 5. Makipagbasa kayo kada kami kakabsat. Ket nanggeg ko ti sabali at timek ang naggapu sa dilangit. Akon kunana, rumwarkay ken kuana o tattaok, tapno di kay may raman kadagiti basbasol na, ken tapno sa anyong awaten dagiti saplit na. Tadagiti basbasol na nakagtengda sa dilangit, ket ti Dios linagip na dagiti kinadangkes na. No kitkitan tayo ay ito nakabsat daytoy nga teksto, at dayti maysa nga awis. Ang dadya nga awis, kuna na rumwar kayo, tattaok, iti Babylonia. Iti daytoy kakabsat nga panagadal tayo iti leksyon. Kitaan tayo iti nananay, apan nakarba iti Babylonia, ken dagiti pasurot na, wino dagiti alipuris na. Kit no makita tayo ditoy, ay ito nakabsat, daytoy nga adal tayo, ditoy tayo nga makitan, no kasatno, iti panakarpuog, iti sistema, iti Babylonia. Ken, no kasatno, nga dagiti tattao nga nagtalag iti Babylonia, nga awan iti pagtungpalanda. Iso nga iti kapitulo 17 ay ito nakabsat iti Apokalipsis, iladawan na iti maysa nga babae ang nagkawos iti eskarlata, ken uray pay iti maysa nga animal nga nagkawos iti eskarlata. Ket tapno iti kasta, malawlawagan tayo daytoy ay ito nakabsat, iti eskarlata nga babae ken iti animal. Pastor, anya iti lawlawon na, iti pagbiyangan, iti daytoy nga babae. Ti pagturayan na daytoy nga babae kakabsat, ket masarakan iti libro ti Apokalipsis kapitulo 17 bersikulo 1.
Ket ti maysa kadagiti pitong anghel nga addaan kadagiti pito a malukong imay ket nakisao kanyak akon kunana. Umay ka ditoy ipakitak to ken ka ti pannakaukom ti dakkel a balangkantis nga adda a nagtugaw ti rabaw dagiti adu a dandanom. Kitaan tayo gagabsat dayjay sao ditoy nasanto na kasuratan a nagtugaw iti rabaw ket dagiti adu a dandanom. Itakderan na daytoy gagabsat ket dagiti tattao dagiti umaruwek-wek, wenno nasyon, wenno pagsasao, titakdiran na daytoy Pastor Marben. So nga, no kitantang order to yan, Pastor Rolly, ket iti nagtugawan na daytoy kunana, kadagiti rabaw, kadagiti dandanong. Kaya nangor nga sawen, nga dagitoy, nga ayan iti pag nagdan na. Ken ayan iti saklawen, iti turay na, Pastor, ket adtoy kadagiti amin nga tattao, dagiti pagpagarian, pagsasao, ken nasyon. Kaya nangor nga sawen, Pastor, daytoy ket adda kadagiti amin asuli iti lubong. Daytoy iti pagarian iti Babilonia. Ket itatan, no kitaan tayo, no daytoy iti saklawen iti turay na, siya sino mo't ngay Pastor iti nakabuklan daytoy nga pannaki kamalala na. Okay. Takwatan tayo gabsat masarakan iti libro ti Apokalipsis kapitulo 17 bersikulo 2. Isu ang nakikamalalaan dagiti ar-ari ti daga ken dagiti agnaed ti daga nabartek da ti arak ti pannaki kamalala na. Adda makunkuna ditoy Pastor nga illicit relationship. Kahit nasawan, saan nga naing kalintigan apan nakirelasyon. Wan. Kaya dito nga saan nga naikalintigan a relasyon, wino tinakaw nga relasyon, dito ay ito nakabsat, duwa nga banag. Tati kunana dito yun, kinita tayo nga nasaya, di versikulo 2 kunana, nakikamalala kadagiti ar-ari, halang nga dagiti ar-ari, nakikamalala pa'y kadagiti agnaed, iti daga. Dahiti man ay nakabsat iti kayat tayo nga warwaran. Tadaytoy iti ayan iti nakafokusan, nakasintruan, daytoy apan nakikamalala. Umuna, Pastor, kitantaman, kunana jay kadagiti ar-ari. Anya ka na sa awon no kadagiti ar-ari? No, kitaan tayo kakabsat, iti kadagiti ar-ari, umuna, iso dayjay panangituray na iti na politikaan apan nakabalin. Ken kastamet dayjay panakikamalala na wenno addaan ti relasyon iti dayjay babae abalangkantes nga iso dayjay ti Babilonia nga napnuanda kadagiti sursuro a kinapagano. Ken ti maudi addaan iti gundaway nga pagkaykaysaan na iti iglesia ken iti estado Pastor Marben. So no, kaya nangor nga sawan dito ay ito nakakabsat, kadagiti nga ari dagiti pangpanguluan iti sa nga lubungan, imay iti gundaway nga pinagkayamot da iti iglesia ken iti estado. Ket daytoy gundaway may sagayam daytoy nga pannaki kamalala. Daytoy kuma Pastor ket iti iglesia ken iti estado agsinada. Ngam gaputan nakikamalala daytoy pinagtipon da. So nga ay ito nakabsat, daytoy iti gundaway nga napasamak nga nakikamalalaan dagitoy ar-ari. Kaya nga sawon ay ito nakabsat nga dagiti pannakabalin iti politika. Daytoy to iti pagbalinen da agmaymaysa iti iglesia tapno iti kasta adda nga nabilag iti puwersa iti Babilonia. Iti may kadwa di Pastor ket kunana dagiti agnad iti daga. Anya mo't iti kay papanan na daytoy agnad iti daga. May kadwa kakabsat dayjay panagnaed iti daga isu dayjay panangurnong da kadagiti grupo tapno agmaymaysada nga agtultuloy nga dayjay pannakikamalala da ket bumileg ken pumigpigsa. Ken kastamet
inton maurnong da, iti dakkel a grupo, katag may sadan, arig dan tula nabartek, nga kunana jay, nga ti sursuro dan, ag may sada, nga dayjay saan nga pudno, nga doktrina, sursuro, iti iglesia, iso dayjay iti isaknap da, iti entero a pagturayan da, Pastor. So ano, kikitaan ta dahi nga rin, Pastor, ket dahito ay nakabsat, manipod jay nga to, na influensyan iti Babylonia. Kadag iti common nga tattao, at damot lang iti influensya na. Pastor, no kitaan ta daytoy, adda dayjay natarnaw nga doktrina, ken addamot dayjay adulterated kunanay. Iti English, daytoy ke nakikamalala nga sursuro. Kitantaman basit no iti kasta ito nakabsat, mapaggidjat tayo, daytoy natarnaw nga sursuro, ken daytoy nalaukan iti nakikamalala nga sursuro. Pastor, umuno na, no kitaan ta ditoy, kitaan tayo man pa iti natarnaw. Umuno na iti nakabsat, isuro iti Biblia, ket iso iti sao iti Dios. Ken daytoy met iso iti pagtaudan, iti pamati, ken iti doktrina. Daytoy iti pudno nga sursuro. Ket ijay bangir na iti nakikamalala nga sursuro, Pastor, ket ditoy met babaen iti tradisyon, dagiti sursuro, dagiti amma, iti iglesia, iso iti pangibasaranda, iti pamati. So nakita yo iti gidyan na kabsat. Umuna, Biblia, iti pangibasaran, iti sursuro ken pamati. Ngem iti natibnukan, iti kamali nga sursuro, iti tradisyon, iti sursuro, dagiti lalakay, wenno amma, papadi, ket iti iglesia, ison iti nakasintruan, iti pamati. Anya iti may kadwa, Pastor? Iti may kadwa nga natarnaw na nga doktrina, so dayjay datayo, ket may salakan tayo laeng gapu iti parabor ni Kristo. Ngam daytoy nga Babylonia, impaganitget namet, nga masapul nga agrigat ka, agpinitensya ka, parigatem ti bagbagim, tapno dayjay pakpakaasim, ket agbalin nga nananay nga dayaw. So nga ipaganitget na nga ti panakaisalakan gapu kadagiti na imbag nga aramid, Pastor. So dayjay iti ay na nakabsat ket sumagmamanulaan. May sampay nga kitaan tayo nilaeng Kristo ay na nakabsat isu iti mangi babaet. Ngem iti natibnukan asursuro ay ito nakabsat ket daytoy dagiti sa santo ket isuda iti mangi baet ken Kristo. Now ay ito nakabsat daytoy iti maysa nga napiggad nga sursuro. Tani Kristo lang iti mangi babaet ngem babaen kadagiti sa santo nga nakanonize isu daytoy iti mangi baet kadakwada. Oh, anya pa iti dumapay pastor nga panaggidya da daytoy pudno nga doktrina ken daytoy natibnukan. Bueno, Pastor, iti may sapay kakabsat ni Apo Isos, sana nga pinanggap nga balbaliwan iti linteg. Tangamin iso daytoy iti kababalin na. Awan iti panakabalbaliw na iti linteg. Ngam daytoy nga babae, wenno balangkantis, wenno Babylonia ko natayo, tinaramid na ket binalbaliwan na dagiti linteg, ken kastamet nga impaganitget na launay, dayti pa nakabalbaliw na tapno isu iti rumwar nga kaslapudno, Pastor. Dayta tinaramid na daytoy nga babae. So dayta, Pastor, di iglesia, mabalin na nga balbaliwan ti lintag. Napuyos nga mismo, hanapulos nga baliwan iti lintag. Ngem daytoy balangkantis, kabailan na nga baliwan iti lintag. Now, iti daytoy nga gundaway ayto na kabsat, Pastor, anyapay iti panangipakita daytoy balangkantis nga babae nga binartek na dagiti tattao iti haan nga pudno nga sursuro. Daytoy ket masarakan iti
Apokalipsis 17, 4 ken 5. Makipagbasa kayo kanya kakabsat. Ket daydi babae nagkawes iti purpura ken iskarlata. Ket naarkusan kadagiti balitok ken batbatoan na pateg ken perlas nga adda idi imana iti maysa ako paabalitok anapno kadagiti makarimon dagiti metlaeng kinarugit ti pannakikamalala na. Versikulo 5. Ket iti muging na naisurat ti maysa anagan palimed ti Babilonia dakkel ina dagiti balangkantis ken dagiti nakarimrimon ditoy daga. Isu nga no kita datuyen pastor ijay libro iti Exodus kapitulo 28 5 ken 6 iladawan na dayjay nangato nga padi nga daytoy iti suot na dayjay pura iskarlata nga daan ti balitok ket daytoy met babae tinulad na tapno ang lilawan na dagiti amin nga agnaed ditoy rabaw iti daga ket naramid dayta babaen ti panangipaganetget na dayjay na relihiyonan a sistema. So anong kitaan tayo dito ay nakabstat, daytoy panang tabaw na, daytoy nga babae, ket kinalikaguman na, agun-uden, dayjay kawus itinangato nga padi nga iso ni Kristo. Okay. Tadaytoy ket maysa a panangalilaw, pastor. Ket saan lang nga dayjay? Ijay Exodo 28, 36 hingga na 38, sarita na ba dito nga iti adda iti ayan iti muging dayjay padi ket iti nakabili jay iti nasantuan a Dios iti nakaikabil. So kita man nga basahan dayjay pastor Exodo 28 36 hingga na 38. Anya ti sarsaritaan na sadyay. Kastoy kakabsat ti mabasa. Ket mangaramid kanto ti maysa a pinitpit apulos a balitok. Ket ikitikit munto ti rabaw na akapada dagiti kitkitikit iti pagtandaanan na santuan ken ni Jehova. Ket ikabil munto ti rabaw ti maysa asingdan nga asol ket addanto iti mira agyandanto iti pamarang iti mitra. So nga, anya ti nakakabil jay, nasantuan ni Jehova, kuna na jay. So nga, ayten nga game kan kakabsat, daytoy taddi jay, nga ayan iti kawus iti padi, daytoy iti kinalikagom, daytoy nga babae, nga iso iti ikabil. Ngam, daytoy ayten nakabsat, laglagipon tayo, daytoy ket counterfeit. Haan nga iso iti umiso. So nga, daytoy nga balangkantis, iti ingkabil na mo dyan timuging na, anya ti ingkabil na dimuging na, pastor? Balangkantis ken dagiti nakarimrimon ditoy daga. Kuna natin naikabil. Oh. Jay muging na. Balangkantis ken nakarimrimon ditoy daga. Ayten nga kabsat, daytoy ket iso iti kopa, ngay gaman na, tapno iti kasta, ilumeng na iti kinapudno, tapno ado iti mabartek na. Kadagijay haan nga umiso a sursuro. So nga ayten nga gagayem ken kabsat, daytoy iti sursuro daytoy babae nga balangkantis. Haan tayo a pagbabartek iti haan nga umiso nga sursuro. Ken pastor anya pay iti panangiladawan daytoy iskarlata nga animal. Bersikulo 3 iti kapitulo 17 iti Apokalipsis. Kastoy ti mabasa kakabsat. Ket impannak babaen ti espiritu ti maysa aletang ket nakita kijay ti maysa babae a nagsakay ti maysa nga animal a nalabaga. Anapno kadagiti nagnagan at tabbaaw nga daan pito nga ulo ken sangapulo a sara. Iladawan na daytoy pastor. Daytoy iskarlata nga animal. Ket kapada na mutlaeng dayjay na napalabas nga leksyon tayo nga animal nga naggapu iti baybay nga naisurat dayta ijay libro ti Apokalipsis kapitulo 12. So nga nung kitkitaan tayo daytoy ay tayo nakabsat, daytoy nga babae ket nangaramid iti maysa nga pamuspusan tapno ti kasta agawon na. Daytoy a kinaturay iti Dios.
ken oray pay no kasatno abigbigen isuna ay nakabsat. No mangted tayo iti may sangaladawan iti Apokalipsis 1:4 ay nakabsat. Daytoy man iti kinuna tinasantuan kasuratan 1:4. Una na. Niwanin surat na kadagipito nga iglesia nga adda iti Asia. Parabor kada tayo kantal na ngaggapo iti dayjay nga adda ita ken adda idi ken umayto ken aggapo kadagiti pito nga espiritu nga addada iti sangwanan iti trono na. Ay nakabsat, napansin ninyo daytoy nga teksto, daytoy ket ladawan ni Kristo. Takunana ay nakabsat adda idi, adda ita, ken ti umayto. Now, maganda nga pastor, daytoy ket ladawan daytoy ni Apo Jesus. Ngam daytoy iskarlata nga animal, daytoy ket kayat na nga alaan daytoy nga galad. Takunana ditoy bersikulo 8 iti 17 kunana, dayjay animal anakitam iso ti adda idi ket awan ita ket ngane rumwar iti mangliweng-liweng ken mapan iti rabaw iti daga adagiti nagnaganda sa anda na isurat iti pagbasan iti biag nanipod idi pan nakabangon toy lubong agsiddaw danto inton makita da ti animal no kasatno ti kaadda na idi ken awan ita ken kaaddanan to. Now, kita nyo ay ito nakabsat. Daytoy nga animal, daytoy tinala na. Kunana di 4 tayo na po Jesus, adda, idi, ita, ken umayto. Daytoy mat nga animal, ito'y Kapitulo 8 ay tinakabsat. Itsarasarita na nang nangruna, ijay maudi nga pasit na, kunana kakabsat, inton makita dati animal, no kasatno ti kaddana idi ken awan ita ken kaaddanan to. Now ito na kapsat. Daytoy iti comparison daytoy duwa nga teksto. Daytoy iti kayat nga alaen daytoy nga animal nga isu iti ayan iti description iti Dios. Now ito na kapsat. Daytoy nugit kitaan tayo, daytoy iti sugat na nga naagasan idi, ken itatta naagasan, iso nga daytoy nga panawon, at datayon ay ito nakabsat iti panawon nga panakaagas, dayjay nga sugat. Ket daytoy nga animal, intuno dayjay, adda nga animal nga naggapo di baybay, ketuladen nanton dayto iskarlata dayto ito na ito nakabsat iti dakkel to nga banag takunana ditoy iti pannakabalin ni Satanas ket maited iti addaan iti bilag pastor. Tapay kaya na nga tuladen daytoy nga identity. So naglaka nga makita pastor ti pagilasinan iti san nga umiso niya. Dayjay kini Apo Hesus agnanayon. One. Ket daytoy iskarlata nga may isang animal nga nakabusan ti iskarlata adda ti panagpatinggana. One. So nga naglaka tayo kagabsat nga may lasin no anya nga talaga iti kinapudno. Ken may sapay nga makita di jay pastor, ijay 17:9 anya ti kunana po di jay. Kunana ditoy kagabsat, adtoy ti isip nga adda saririt na. Dagiti pito nga ulo, isuda dagiti pito aban bantay, isuda nagtugawan dayjay babae. Kitaan tayo kagabsat, iti simboluan na iti bantay ket may sa daytoy nga lugar. Isu nga sa saritaan na ditoy, dagijay imperyo nga addan ti pannakabalin. Ket dagitoy kagabsat, iti pakaistoryaan iti lubong, saritaan na dagitoy pito nga imperyo. Dayjay Egypt, Assyria, Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire, kanti may kapito, dayjay animal nga nagtaod, ijay baybay. Nga masarakan iti libro ti Apokalipsis, Kapitulo 12, kakabsat.
Daytoy ay nakabsat nga nailanad nga animal nga naggapu ijay Apokalipsis 13. Daytoy iti animal nga naggapu ijay baybay. Ket daytoy ay nakabsat daytoy isu iti sistema iti kinapapa nga isu iti nang dangran ken nang dominar iti tattao ni Apo Dios ay nakabsat. Isu nga iti sarsaritaan na daytoy maysa nga pannakabalin ken maysa nga pagarian. Pastor, kasano nga naited iti panangukom iti Babylonia? No, kitaan tayo ng kakabsat, iti paset, iti leksyon tayo, at dadayjay makunkuna nga Armageddon, Pastor. Kat daytoy nga Armageddon, iso daytoy di kong rada kakabsat nga bantay iti Megiddo. Nga masarakan daytoy, ijay tanap iti Jezreel. Kat iti daytoy nga lugar kakabsat, maaramid iti maudi nga gubat, nga ipakita niya po Dios, nga dagiti pannakabalin, iti sipnget ket agpatingga, Pastor. Ket ditimot nga makita tayo ay nakabsat nga ti dragon, iti animal, ken iti saan apudno amamadto ay nakabsat, ket makigubat da iti kordero, ngem iti kordero, ket isu iti ag balegi. Takunana ay nakabsat iti 17:14 iti Apokalipsis kunana dagitoy gubatan danto ti kordero ket ti kordero abaken nanto ida ta isu ti apo dagiti apo ken ari dagiti ari ket dagiti maikuyog ken kuana isuda dagiti mayaban ken mapili ken mapagtalkan. Ay nakabsat daytoy addaan iti balegi babaen iti panangidalan ni Kristo. Takunana di jay nakabsat, siya sino dagiti may kuyog, isuda dagiti naayaban, napili, ken dagiti mapagtalkan. Ayaten agagayem ken kakabsat. Ditoy tayo nga nakita nga ti iskarlata, a babae, ti iskarlata nga animal, wenno iti Babylonia, ditoy ay nakabsat narpuog da. Ket iti awis nga ibati mi kada kayo ay nakabsat, ket adtoy masarakan iti Apokalipsis 18:4 ako nana o tattaok kunana iti kabsat rumwar kay ken kuana. Ay ito nagayem ken kabsat kada kayo man nga makubuybuya daytoy ken makangeg dagiti nga sasaw ni Apo Dios. Kunana ditoy rumwar tayo iti Babylonia. Pastor, anya pa iti maudi nga ibagam. Di may sapay kakabsat nga may palagip kada tayo. Itantay nawis na tayo ni Apo Dios nga rumwar. Iti dayta nga Babylonia. Agtultuloy tayo nga makipagna ken kuana tapno saan tayo to may raman iti di saplit na. Kayaten nga gagayem ken kakabsat kayat ko ken tarigagay ko nga datay amin ket agmay satayon to iti dayta nga lugar nga insagana ni Apo Dios apagtaenga. Ay ito nang absat, akas pangrikap tayo iti nga adal tayo, kidawan tayo kini pastoroli nga idalan na tayo ti kararat. Kararag tayo, madaydayaw nga Dios sa mami nga nailangitan, pudno launay o Dios, ngayon palagip mo kada kami, kanin pakaamom kada kami. Nga dagiti amin nga panakabalen, iti dakes, ken kinasipnget iti daytoy nga lubong, agpatinggada. Tulungan na kami nga rudo Dios, nga rumwar, kadagiti na imbasulan na kasasaan mi. Tapnon kasta, inton dumteng iti panangukom, may lasat kami o Diyos, ket ited mo ti balegi kada kami. When, nagyamang kami, tas ikay ti Diyos ang mapagtalkan, kadagiti amin na panagbiag mi. Na dinawat mi amin digiti aparabor, tinapategnanagan ni po Mesos. Amen. Maminsan pa ay ito nakabsat, tadmi, tagyaman kada kayo, ket Diyos itagngina amin kada kayo. Pastor, thank you very much. Amen, Pastor. Thank you.